Ndewo, this is Yvonne Mbanefo and welcome back to Learn Igbo channel. In this video, we're going to learn some Igbo sentences about clothes. And so before I begin, I'd like to tell you that sometimes you hear clothes as referred to as aqua, or you hear them referred to as uwe. It means the same thing, it's just a dialectical difference. Ready? Let's begin. Ka anyị bido. Ana m eyi uwe kwa ụbọchị. Ana m eyi uwe kwa ụbọchị. I wear clothes every day. Ana m eyi uwe kwa ụbọchị. Ndị a bụ uwe ọhụrụ m. Ndị a bụ uwe ọhụrụ m. These are my new clothes. Ndị a bụ uwe ọhụrụ m. Ị na-ede akwa gị? Ị na-ede akwa gị? Are you ironing your clothes? Ị na-ede akwa gị? Uwe gị masịrị m. Uwe gị masịrị m. I like your clothes. Uwe gị masịrị m. Ịzụ ahịa uwe. Shopping for clothes. Ịzụ ahịa uwe. Shopping for clothes. Ọ na-azụta uwe n'ahịa. Ọ na-azụta uwe n'ahịa. She buys clothes at the market. Ọ na-azụta uwe n'ahịa. Ego ole bụ uwe a? Ego ole bụ uwe a? How much is this dress? Ego ole bụ uwe a? Achọrọ m ịzụta uwe elu. Achọrọ m ịzụta uwe elu. I want to buy a shirt. Achọrọ m ịzụta uwe elu. Ịsa akwa na nlekọta. Laundry and care. Ọ na-asa uwe ya. Ọ na-asa uwe ya. He washes his clothes. But most times you can hear ọ na-asụ akwa or ọ na-asụ uwe. They all mean the same thing. Ọ na-asụ uwe, ọ na-asụ akwa. Ọ na-asa uwe. They mean the same thing. Uwe m ruru unyi. Uwe m ruru unyi. My clothes are dirty. Uwe m ruru unyi. Remember that for things like this, you can, cross change and say, akwa m ruru unyi. So, uwe m ruru unyi or akwa m ruru unyi. My clothes are dirty. Pịa akwa gị. Pịa akwa gị. Fold your clothes. Pịa akwa gị. Nkọwa uwe. Describing clothes. Akwa ya dị ochie. Akwa ya dị ochie. His clothes are old. Akwa ya dị ochie. Uwe ya mara mma. Uwe ya mara mma. Her clothes are beautiful.
Uwe ya mara mma. Uwe ndị a dị oke ọnụ. Uwe ndị a dị oke ọnụ. These clothes are expensive. Uwe ndị a dị oke ọnụ. Ihu igwe na uwe. Weather and clothes. Ana m eyi kootu mgbe oyi na-atụ. Ana m eyi kootu mgbe oyi na-atụ. I wear a coat when it's cold. Ana m eyi kootu mgbe oyi na-atụ. Ọ na-ekpu okpu n'ụbọchị anwụ na-acha. Ọ na-ekpu okpu n'ụbọchị anwụ na-acha. She wears a hat on sunny days. Ọ na-ekpu okpu n'ụbọchị anwụ na-acha. Ọ na-eyinye buutu mgbe mmiri na-ezo. Ọ na-eyinye buutu mgbe mmiri na-ezo. He puts on boots when it rains. Ọ na-eyinye buutu mgbe mmiri na-ezo. Oge pụrụ iche na akwa. Special occasions and clothes. Aga m eyi suutu gaa agbamakwụkwọ ahụ. Aga m eyi suutu gaa agbamakwụkwọ ahụ. I will wear a suit to the wedding. Aga m eyi suutu gaa agbamakwụkwọ ahụ. O yi uwe mwụda gaa mmemme. O yi uwe mwụda gaa mmemme. She wore a gown to the party. O yi uwe mwụda gaa mmemme. Ọ na-eyi uwe ọdịnala n'oge mmemme. Ọ na-eyi uwe ọdịnala n'oge mmemme. He wears traditional clothes during festivals. Ọ na-eyi uwe ọdịnala n'oge mmemme. Ụmụaka na uwe. Children and clothes. Nwatakịrị ahụ nwere ọtụtụ obere uwe. Nwatakịrị ahụ nwere ọtụtụ obere uwe. The baby has a lot of tiny clothes. Nwatakịrị ahụ nwere ọtụtụ obere uwe. Ụmụaka yi uwe ụlọ akwụkwọ ha. Ụmụaka yi uwe ụlọ akwụkwọ ha. These children are wearing their school uniforms. Ụmụaka yi uwe ụlọ akwụkwọ ha. Ọ na-azụrụ nwa ya uwe ọhụụ. Ọ na-azụrụ nwa ya uwe ọhụụ. She is buying new clothes for her child. Ọ na-azụrụ nwa ya uwe ọhụrụ. Nchekwa akwa na nhazi.
nchekwa akwa na nhazi, clothes storage and organization. Ebee ka uwe m dị? Ebee ka uwe m dị? Where are my clothes? Ebee ka uwe m dị? Kowe uwe gị n'ime uko akwa. Kowe uwe gị n'ime uko akwa. Hang your clothes in the wardrobe. Kowe uwe gị n'ime uko akwa. Hang your clothes in the wardrobe. Ana m akwakọ uwe m maka njem ahụ. Ana m akwakọ uwe m maka njem ahụ. I am packing my clothes for that trip. Ana m akwakọ uwe m maka njem ahụ. Mmasị na echiche n'uwe. Preferences and opinions on clothes. Mmasị na echiche n'uwe. Uwe cotton na-amasị m. Uwe cotton na-amasị m. I prefer cotton clothes. Uwe cotton na-amasị m. Uwe wogowogo na-amasị ya. Uwe wogowogo na-amasị ya. He likes loose clothes. Uwe wogowogo na-amasị ya. Uwe dị ntakpa adịghị amasị ya. Uwe dị ntakpa adịghị amasị ya. You could always say uwe na-atakpa ya. So that word takpa is kind of expressing the feeling of something being tight. Uwe atakparụ m. This dress is tight on me. Uwe dị ntakpa adịghị amasị ya. He does not like tight clothes. Uwe ndị ntakpa adịghị amasị ya. Uwe ndị ntakpa adịghị amasị ya. Dị iche iche, miscellaneous. Yiri uwe gị. Put on your clothes. Yiri uwe gị. Yiri uwe gị. Put on your clothes. Yiri uwe gị. Yipụ uwe gị. Yipụ uwe gị. Take off your clothes. Yipụ uwe gị. Achọrọ m ịzụrụ uwe ọhụrụ. Achọrọ m ịzụrụ uwe ọhụrụ. I need to buy new clothes. Achọrọ m ịzụrụ uwe ọhụrụ. Ekwesịrị m imezi uwe m. Ekwesịrị m imezi uwe m. I need to mend my clothes. With this picture, you could also say, uwe m dọkara adọka. Uwe m dọkara adọka. My clothes are torn. Uwe m dọkara adọka. But this one is, ekwesịrị m imezi uwe m. I need to mend my clothes. Ekwesịrị m imezi uwe m. Ọ na-akwa uwe nke ya. Ọ na-akwa uwe nke ya. Or you could say, ọ na-akwa akwa nke ya. They mean the same thing.
She sews her own clothes. Ọ na-akwa uwe nke ya or ọ na-akwa akwa nke ya. Uwe ya dị n'ebe a na-asa akwa. Uwe ya dị n'ebe a na-asa akwa. His clothes are in the laundry. Uwe ya dị n'ebe a na-asa akwa. Enwere m ọtụtụ uwe n'uko uwe m. Enwere m ọtụtụ uwe n'uko uwe m. I have many clothes in my wardrobe. Enwere m ọtụtụ uwe n'uko uwe m. Uwe ndị a pekarịrị m. Uwe ndị a pekarịrị m. These clothes are too small for me. Uwe ndị a pekarịrị m. O nyere ndị ọrụ ebere uwe ya ochie. O nyere ndị ọrụ ebere uwe ya ochie. She gave her old clothes to charity. O nyere ndị ọrụ ebere uwe ya ochie. Ọ na-amasị m iyi uwe mara mma. Ọ na-amasị m iyi uwe mara mma. I love wearing comfortable clothes. Ọ na-amasị m iyi uwe mara mma. Ọ zụtara jaketị ọhụrụ maka oyi. Ọ zụtara jaketị ọhụrụ maka oyi. He bought a new jacket for winter. Ọ zụtara jaketị ọhụrụ maka oyi. Eji silk mee akwa. Eji silk mee akwa. My clothes are made of silk, or these clothes are made of silk. Eji silk mee akwa. If it's my clothes are made of silk, then you would say eji silk mee akwam. Eji silk mee akwa. Ọ na-ebitekarị uwe n'aka nwanne ya. Ọ na-ebitekarị uwe n'aka nwanne ya. She often borrows clothes from her sister. Ọ na-ebitekarị uwe n'aka nwanne ya. Daalụ. Thank you for watching. To improve your Igbo learning, go over to www.learnigbnow.com and download our free printable flashcards, which has audio support. You'll also get access to our weekly newsletter full of useful tips to improve your Igbo language learning, history, and heritage. See you on the next video.